sin igual. El Vengador en la batalla mostrará que sin duda con él no se van a igualar. Siempre listo y escuchando, encontrando la forma de actuar. En su nave va volando, va buscando al monstruo infernal. El Vengador que se transforma en un robot. El Vengador tiene poderes sin igual. El Vengador en la batalla mostrará que sin duda con él no se van a igualar. El Vengador que se transforma en un robot. El Vengador tiene poderes sin igual. El Vengador.